Ngasi ngarangse nangse miss satina to wanda kayino khangdemo nang nusibsa sum hengale duga ngasi no mu khangyen hengale uning masu keno langtaknarida kuiraba matamse unatana lakpane adubu uwa phangdore nusibi maithongdo tham khak ngaireko manakta laklani kaimta khangeno nusibi nanggi saktamdo uwa phanglagani khanbada langtaknare wakhalse kaya nuwariba thawai nangbu aina uwa phanglani khanbada punsigi achow mai papa amugumna do nangga aigo unarni khanbada chahi ahum marise nang unadana lakpane adubu uwa phanglagani masi khanbadada ai harawi leifang chafang khangde sanglaba chahi ahum marididi ngaibu karisu waide aduga nangbu udoraba thaning khak ngairaba kansidadi sathina ware nangbu ngaibada miku khuding wakhalsina nangdabu nisingdrungai adubu nangondaga hairaga nang num yaktradi kawantawa aina su harauraga nang udorehla nupi thamaise ngakti ngakpa amane haidi imanabasingida khangreba ado yadabi yaruko haidi tasina dongni nusibreba aduna yada yaruko yadi hairaka aini sum nusijaraga nangnaga leitho chakhragadi aidi naitum taraga dum kundu paringai dum hupo phangdana adum leikhrani aba thawaidagi su hena khanjai nusije pamujai nangse sangsar sida nangode nusiba pamuba karisu leite